Service. Jet. Ladies and Luis. Set. Pinalo ni Lord Bachu. Inaman. Outside. 1-0. Left. Service. Isa set kay Simon. Outside. 2-0. Left. This is so nakakaloka. Walang flashlight! Walang flashlight! Service ace! 3-0. Watch na watch ang mga balino. Watch na watch yan. Ganda kasi nito eh, oh! Ganda! Sige! Ganda ni Juan. Outside. Service error. 3-1. Muwang-wang! Si Muwang-wang! Sisigaw talaga ako sa bahay! Go. Service. Service ace! Kuha na lang kita! By Jinx. Ano ba? Service. Oh! Service error. 4-2 red. Service Ian, nireceive ni Kuya Jet. Isa set. Drive! Nasaan ka nung kailangan kita? Ano yan? Bo-bo-bo? 4-3. Ano? Pinay-pinayan ka? Service. Popo. Iyan. Inaman. Chance ball. Isa set kay Simon. Score. 4-all. Pashay. Service. Popo. Inaman. Sinet. Drop. Pinalo si Simon. Ngunit may net touch sa red team. Kaya puntos ng yellow. Kakaloka. Change favor. 5-4. Yellow. Service. Popo. Receive ni Ian. Inangat ni Nasser. Grab. Pinalo ni Habo. Inangat. Kay Nasser. Lord Machu. Ganda! Kay Nasser ulit. Outside. 6-4. Yellow. Hoy! Tangina mo, babaling ko yung tuhod mo. Ayaw mo umayos ah. Tala. Service error. 6-5. Wireless in one. Muwang-wang! Muwang ng aswang! Di ba kalaban? Okay. Service. Tumawid. Master! Tumawid. Score. 6-all. Service. Error. Okay lang lang. Mabigat ko yung isa. Okay lang lang. Mabigat yung isa ko eh. Service mo. Yung si Ian. Isa set. Kay Nasser! Inangat yung bola. Outside. Score. 7-all. Service. Nasser. Isa set. Habang drop. Luis! Hoy, walang tawag! Walang tawag yun! Hindi mo tawag!
Mabigat to. Ano ba? Players, gilid mo na. Service. Isi mo. Service ace. Official score, 9 all. Tristan. Players, labas. Bumalik. Isa-set. Ganda. Drop. Iaangat. Good ball. Ano? Salin. Change. Favor. Ganda. 10-9. Red. Tristan, smile na. Lola. Service. Luis. Set. Kay Jigs. Drop. Lord, adjust, Lord. Nice one. Top speed. Dumulas. Tristan. 11-9. Red. Service. Happy siya? Happy siya? Drop! Nice one. Kaloka, Eta. Score, 11-10. Ay! Ay, oh, sorry, oh. Pilas ko na yan, eh. Service. Receive din answer. Pinalo! Buhay ang bola. Chance ball. Nice one. Drop ball. Score, 11 all. Magaling kita ng ano. Pampasin yung drum. Pampasin yung drum. Pinalo ni Ian. Inangat. Pinalo ni Sibo. Ganda. Pinalo ni Lo. Outside. Nice one, Lord. Check ball. Puntos ng red. Mandatory substitution. Isa-isa lang. Wait lang. Service. JL. Desisisi mo. Inangat. Pinalo ni po ako sa dulo. Kay JL. Drop. Ganda. Ayala. Puntos. Ayala. Ang pass. Taray! Dokirat! Compilation! Oo, magaling si Bruno Mars. Service. Compilation! Ano yun? Change favor. 13-12. Yellow. Service. Jeff. Is it set? Pinalo. Set. Casey Mo. Buhay. Top speed. Is it set? Casey Mo. 14-12. Yellow. Kinakabahan sa Pilipa. Kinakabahan. Kita na niya! Service. Ganda. Pinalo ni Ian. Service. Lord Match. Isa-set Casey Mo. Service by Bruno Mars. Guard, may baliw din na guard. Nakakawala. Service. Bruno Mars. Wrong. Rotation. Si number 2 dapat Ito naman eh.
Lalo kami 10,000, no? Wala kang pakialam. Oo, maaat na maglaro dyan sa North Miss Mandaluyong yan, ah. Okay. Hands up. Hands up. Service. Ian. Ano yung mga kampo ng demonyo dito yung pinapanood? Inangat kay Simo. Drop. Ngunit kay net touch. Net touch. 16-14. Yellow. Ano ba yung kami? Service. Naka-adjust na, ang ganda pa din. Pinalo ni Nasser. Simo. Inangat. Pinalo. Simo ulit. 17-14. Yellow. Wag yan naman ang YouTube. Service. Focus. Isumigi yan. Isa-set. Nani? Not over. 18-14. Yellow. Kabilang ako medyo mabigat. Malaman pa po. Service. JL. To Nasser. Gusto ko yung mga ganon. Service. Palo. Isa-set. Kay Simon. Uy, Josh, pangilan mo na yan. Ano ba yan? Pangapat mo na yan, ah. Ang dami mo na nakakain. Inside. Service A. Kay Simon. Nainis na ako. Papasok. Ano sa akin dyan? Nani? Wala? Doon ka sa kabila, may nagbibideo. Hindi, okay lang. Service, Simo. Na-receive. Sa dulo, inangat ni Yodge. Kuya Jet. JL. Natser. Popo. Drop. Luis. Siset. Ayun. Tanggal. Nat. Tanggal ang mountain. Nat, sir. JL. Dito ka naman yung sumunod na masakit. Gumisit na kayo sa Yan. Yan. Tuloy. Service. Pinalo ni Nasser. Cross court. 21-16. Pakistan. Kalma. Paging Gio Ramirez. Lumabas ka muna sa kantawan. Paging Gio. Service Nasser. Inangat. Inside. Inside! Alam nyo. 22-16. Yellow. Ano na to? Service. Ayan! Nice one! Service A. So warning. 16. Yan. Service. Yan. Outside. Napalak. Red 3-17. Yan. Mahabol ba ng red ang tatapusin na ng yellow? Service, Luis. Yun lang. Tapos na. Luis! Set point sa yellow. Patuloyin ko nga yan. Service. Alam nyo.
Inahan. Set. Kay John.